Mei ta nana, pui guay, mei swlou gay the. Kalung khou dungcna, ana khang sa bammei lat hei, ana gan ta makmei na khou, ai kin sui mai na, aniu khou, ana khou ai suaina, akai zip kai ni khou, akai worship khou, dinc kalai, dinc kaluan lou dat ne twmei ram king sw. King la makmei thaymei ni. Bang rana. Ni, aramei tuang hei. Lu swan diau, ti pak diau, tu bu tuang. Hei tw rui dinc khou. Aramei hei. Kabang di, kabang di. Nam highway ri tuang pat lung khou. Reng khou, shortcut tu tina thaymei. Lungmei, Lukhampi, Awangkhul, Nungba, si, heikum bammei state khou. Aramei thu, sai tei, apou bing guay tuang nursery pham rui sini kabang gay mai ni the. School kumei luan khou. Church khou leader gaymei phungc pat khou, tabui khou, nam khou, youth khou, pei khou, authority khou, gaymei phungc pat khou tei, khou the. Mei na guay hei dui sai bam ni mei, sei gaymei na guay, 9, 10, 11, 12 kumei guay tei gang ni. Hei rui ditmei thu gay zi ni na. Puipu rui na sa bam khang e, gang zi bam ya. Mei kathay ta khwan dau. Taw rui na tingkum sui tam tam khou, railway rui pat ni. Mei kum pat khou, mei na guay kum tuang tam swna, beggar swna ni, mi ram rui tian siau kai kai ni tu, ham tuna bam na ni. Ham tu si nai ti kai ni siau kai ni tu. Mei khou si phu tu mak khou ni ne. Tabui future tabui siam na ramei khou. Akai ni, meic kai ni. Future na khat sin siam na. Ta, kai na tu pulu. Zai ni, zai na ni tu, zai ni, zai na ni tu. Kai na class 2 na ni, 3 na ni. Kagut khou ti tu. Mei thiam tu ra. Katham khou tina kai kummei thiam khou ti, kummei nunc rui the. Kummei na nunc na na ti, mobile phone kagitna, kaptan na, sin la, hei ti the. Nang rui the, puipu rui the, sw si thangc na. Kaptan na ta, sin lou, sin lou, ramei ta. Hei kummei ta, aram khou kat sina. Tawmei ramei bam tu, than thi khou, kum khou tu ti. Alau guay rui siau khwan de, siau khwan. Alau guay rui siau khwan, nai guay rui siau khwan. Si, aram. Khat sin, aram khou leadership makmei kailuang. Quality maintain swmei kailuang. Ai lungguang thu sa tu makmei dui. Ai tu lat sa tei ni, kum tan mak thena. Lungguang na tu bam ni. Aram guay, phut lu loumei ni mak. Samsei loumei ni mak. Tabui kum khou loumei ni mak. Kaham ni the aram guang zauc. Ai taw alau ni, atuang tingkum ni, suina sanei kasaknamei aram tuang calculation na se. Hei kapham twmei tingkum azuh louna, mei kumlou tu gang nimei generation tu, mei na nunc guay pu khou tu taw, puipu swmei nunc suang. Mei sa ngam ta tuang ni, gunda kailuang sw bam ni, khou khou thow leader swlou tha. Nam khou na sin meeting ganv khou church ni leadership kapa pa ngam ni kum tina, kasiam sui lou mak khou a. Hei the. Leadership aram tu pa pa ngam e, pa pa ngam e. Mei thiammei guay kasiam kumna ning e, kai kum tha. Kasiam kummei tu pa pa ngam ning the. Taw hei aram guay, mei rammei ram tu kum the, kum the, mei rammei tu kum pat the, kum pat the. Service tanmei kum the, kum the bam sa. Kabang bi, linglou tan lou ni the. Linglou tina mei rammei tu nthai, nthai lou ni the. Kapuang puang na kathai thai na, gang bam gay ni the. Arammei tu taw mei rammei kapuang puang na kathai thai na, arammei tu kathu ling kahaw ni si. Mei ling kahaw nimei khou, zauc tu taw na arammei khou. BA, MA khou pa bu na, class 10 khou si daw gay mai. Hei kum bammei khou, class 10 kai dang dang, BA kai dang dang pa khou rui na, thai pat ni na, thai patmei na nunc guay ta hei, aniu kasiam bammei na. Hei kum rui puipu tuang daina nai e, sa ni the. Kualou rammei tu, si ni na, gay ni na, katun cha ni na, tun cha ni na, kum rammei tu. Kasiam sui bammei tu rui na kasiam sui lou nai, mana guay ni the. Aram tu, ai kummei, alau mai, masai thiam mai, mei rui na, dui mai, mei rui na, taw mei khou dungcmei na, nai ten na, oi, kum ta ri khou, kum si na, sa tu, nthau mai, nang ning mai, nang sa bam sin nu de, muang liang ta nu de, sa bu khou. Heikumhmei zaeng nai na si. Heikum mak khang alau guay kan the, puipu guay kan the. School education deng ni thu, puipu na mei kariu ni, mei khat sing kariu mak sa thu. Khat sing guay tuang ni, guang tan nam tuang ni. Ma puipu guay ni, makuat suina makuat bam ni the. Mei makuat suina bam mu de. Ruidui bung ta sa ra bammei de the. Pat pat tini, nda kaina bak kan the. Kazum tan gu tini, kariak kan the. Kum tina. Ruidui bung ta suai suaina kazum ni de, kumna kazum chuina, kathuk chuina, thuk lou tho tuang the. Atuang tau topic ruina, Arts is future, past, prospect and job opportunity. Arts, arts tu bam hei. Aram mei guay tana subject the. Kum sa di ne kai the. Ai tu science 11, 12, class 10 ku sui ri lou mak khe na. Arts la kan the. Arts la kan the. Twmei hei aram mei kina mei the. Aram mei subject sa di ne kai the. Mei subject ha. Arts sa bammei tabui subject cho, tw di thu. Arts refer to the theory, human application and physical expression of creativity found in human culture and society through skill and imagination in order to produce object, environment and experience. School akhat tu thau tu the, atuang school ta ai against swna tu bam e, against sw la tu e. Ai kathai kai ni lung na sini. Government rui na, government ta aniu sa bammei lan. Government tu instruction pai na saren lung gay. Tau private school tu teaching sw ni hei. 1 to 10 lung pre-primary khou, B.Ed, dai training guay ni teaching sw dan ni kan gang. Mei knowledge mak rui uza request sw ti si, tabui zaeng ni guay, salary ti gay ni ti si. Katuang saving principal nunc kai ta ni si. Hei the, kumna school visit sw the, puipu guay hian tau bam di the. Katuang saving gay thu sw na, 45 minute lung uza guay ta. Ra lou thu, kla uza gay thu ni sa ni ta. Mei hei di di ni bok the, chapter guay tu zin lou, exam, exam, exam ta. School admission swn pui ganv khou, school kalum thay ni de. School ganv na. Ngam ni di tu, nune kumna lou tu ni tu, ramei na guay kha. School kai kaganv na. Hei, bu khou ching ru ru ni la ru ni, ching sut ni la ru ni. Manipur khou phau the twmei school khou, aram na guay tu ni. Kadi khou thu, ram khat thu thi pat tu ni. CC mei tuan, admission guang guangmei tuan zauc na, admission sw ta ta rei thu. Ding tuang muay ni thena, puan pat la tuang ni thena, makuat la tuang ni thena ni. Than ta rei thu. Mei school kai kaganv khou lou thu, kumna, alau swmei guay, 6 rui 10, lung bammei guay ta. Ai tu school ku tei gaymei ku kan e. Nang topper gang ngam na, hei ni rei ni ama ai pa pa ngam de. Suai ta mak khe ni, suai ta mak khe. Tawmei rammei la kumna. Suai ta tuang kha, siak, khua, bek, mei kiu di the, ai sam ni ma. Pat kan de twmei, sa di kum de, pau na sw ding lou kan de. Puipu guay. Kumna, apammei pui ni simple pass na sw de. Apammei pui ni second division na kan. Apammei pui ni first ni nuh dam ni tau kan. Toppers gang lam sini, quality ta de. Degree thu, ai class 10 pass ni tuang degree, English rui mei rammei nunc sa bam ta. Your degree is just a piece of paper, bam de. Nang tuang degree tu mei se, ku principal rui, board rui na, swloumei first division de twmei ni ti na. Your education is seen in your behavior, bam de. Nang tuang mahei, nang tuang ram thai, nang tuang thiak riak ra, nang tuang ram hei lian pun de, thaymei na tu bai pun de, nang tuang mahei ta. Degree kumna taanv na sa de. Aniu na school kumei ganv khou, ganv khat na rui sin aniu de lu dam the. Tingkum khat champan khou niam gay na. Ai ta MU khou admission sw ta khou, meic rammei puipu tu chaeng hu na kana ban tiam na. Bung lu nang hei tun swn tei nang tabui kahaw bo, kum bo, kum bo na. Chamna admission sw ke. Ai tu apu rui athei gay na admission sw timei tu adih kam gay ni na, hei ti si. Tei sum kum the kakhou ke sw the. Ai ni muay. Nune rui kaikhun lungc rui na the. Tara tarui ku thau the. 10, Hei ni hei ram ni pass sw the. 11, 12. Nu ne bam na the. Graduation khou DM College kai ku the. Mei rammei lun kaina how kha. DM College khou kai kumei apu nei khat na sina. Nang tuang bu phi tei, kai brang tei, kum tei, tabui tei. Kaina zauna school visit ta dam na. Arana tei asai bung. Form fill up DM College bam, ai kunmei ai kabam thay ni. Asai bung rui, hei tun ti de, form na, hei kum sw nimei ti de. Mei nai ni tu duang e. Sai tu nang ai apui lau kai tu nang du lou bam khou. Nang du lou, rui second MR gate pa, second MR gate rui na takan pa, the DM College, science gate nai, ku lak the arts office. Mei sen ke nang na ta thay na. Nang thuan da, ai ta nang khou ta thay, zang chui la tu doi. Ai pha kai thuai tu. Mei luan khou arana chut phut, tu pa tra. Form tha la the. Entrance pass tu. Entrance kan gay na selection pass. DM College ku kai, arana bara bam the. Nang gan suang the, tabui sw the. Kum sw kai the, pui ku kai tang. Ai gay na sam gan me. Akai nung si mei ai sian dui ti kai twm de. Akai thang nai bam kanei mak bam kanei, akai sian khou ai thay di na. Ti kai ni sian de ai sa khou sizin de ni mak kina si. Mei rammei tu pam e. Ui nunc tu tan, ui nunc tu extra computer class tabui class kum ni lau the. Ai sw ni di na. Kum sini. Mei sian ni nuh ma ding the na. Hui na, ncham kai ni na, kazanc na si master luai the, kum na, kum na. Kum na, kum na school kum ha. Kumna six khou rui, nang tuang la de khou. Tau ni bam khou, English medium, English medium kum bammei ta. English rui na dinc bam khou rui, latrik kathuk thay dam ti. Aniu phay kum na nunc ha. Ai na pui la ma, uza guay ni kaniw pui la ni na si. Tau Biren khou ai class 9 khou bam khou uza question. Nangniw thay ni tuang di sa bo. Founder uza question sa bo ni, ai tu ruang na reading ni. Ai English reading rui yang ru na khang khou, ruang na sa kai ni guat na. Guat na khou thay chwn thay ni di gay ni. Uza question na sa ni. English medium, English medium tuang na. English ni foreigner mei kumna thaylou na ma. Ra ni khou kum sw na. Thay ni kau pana uza khang ruang na tei kun puni pan dinlou na sa di tu. Kum sa twna dinlou mak ni uza nai tu ni. 6 to 10 twmei lung ku ti the. Kadai exam tei kadai swmei ta atuang topic tei ti the. Kum bam twna ai ni sa tu pa lou the. Maths, science, science tu la le keng hi de ti. Maths the, one, two, three, one, two, three. Mei tun di de, ti khou thu mei tun ta. Ti khuat khou tu, ti khuat khou ti se. Maths le science thay na English tu hiloumei na keng ni na. Sa thay ni se, tau thay na le. English grammar ti keng khou tu, dam keng khou ni ngam ni na. Sa mei tu tribal ni na guay sa sui. Hi kai tu khou thay na guay le hian ni na. Mei 6 to 10 twmei lung tei kaniw panty khou ti khang ti. Khou thayloumei ningting ti khang ti kamei. 11, 12, BA, MA phung ta ni ma. Mei khou ti mpang lou ding na, mpang mai na tang tu. Khou ti hei lou ding na, hei mai na tang. 6 to 10 lung tei. Tau doctor, engineer, UPSC exam tabui tabui sw ni bam ngai ta. 6 to 10 lung tei. Maths, physics, chemistry. Maths, physics, chemistry mei kum bo tu ta. Pilot tang na, air force tang na, defence tang ni ma, military line tang ni ma, tabui bui kum ni guay. Maths, physics, with PC khou se na, 65, 75 tu dat ni. Nze maths graduation kai khou honours lam tu dat ni. 6 to 7 lung ti school kai lou kai ni. Delhi kini, Saint Anthony kini, tabui tabui sw Shillong ni, diu kai khou ram na kai ta. 6 to 10, 11, 12 phau ni kamei ni school ganv khou ding luai ta, graduation mu, mpatlou di nu. Mpatlou si, mana tu ni mei thay na ka da. Mei kamei thay ni turi kum sw pat pat, sw gu gu na kum le. Service ilai lai na, central exam kum tham bo nu ni. Aniu tu kum mu lam na 6, 7 khou. Lu nang khou lau ma, na ne ku ku bam tu de, ITC. Ram ni tuang the. Lu nang khou class lau ma, na khou, aram primary school bam tu de, tu ni. Hei za ta, na, ni, thiam tu de. Hei tu ana, akai na tu thiam na, kara na, pheyban sau thay tu ni, tabui sw thay tu ni, kum tu ni, na. Puipu bam, rin pat tu kum ping ni na. 6, 7 school tu liau ni ganv ni nai the. Mei khou ni face swmei ai khat the. 6, 7 khou. Ai, meic ganv tei ai khatlou tuang ni sa hei. Now kaw ni nga na nai thumh nai ni. Tabui sw tabang nung hina. 6, 7 khou kuliau tat tuang ganv nai si. Meic ganv tei puipu guay ni thayna thiam sui mai kan the. Mei tei kuliau pat ni hei kum bou khou. Ana tei kum bou kakanduk how di hei, how mang hei twmei tei. Tat tan, tat tan, lau tan, lau tan. Lau, wakhan hei, syan tan khat ne tu, na pek khat lam hu na na ta, tumei ni ganv ni. Akai ni tuna di tina twmei za ni khat lam ni za sw e. Tuna tu ding thai di mi kai ni kani ni twmei, lungning za ti sw e aram na khou. Sw bam gay. Tuna ni ganv ni, sw e twmei tu, han na di. Tangkhay rui na nang tuang tang, syan dui tang, tangkhay rui na na tang, twna khan nung e. Mei tei, mei 6, 7 nung tei ding sui na ding na, kamei hei class 10 khou, kailiam khou class first division khou pass sw the tu khou. Pass sw the, tu ti thu, 11, 12 ku thau mei, khou thu nang na ta kai khou. Lu bung nang, tabui subject lana, twmei the. Nang tabui subject. Thay ni tha, Napoleon pui rui na tau, DFO pui rui. Ai tu thay ni tina, professor nunc khou, tabui nunc khou, than ta tuang the. Than na e. Ai thay ni, ai thay ni lung na si, dinlou puni. Imphal Valley lung tu ai ni, tingkum, graduation tingkum kathumh, master tingkum kanei, tang kanei. Ai ni Imphal thu tingkum sanei kachat lungc thau tuang ni. Ai kai la ngang na bammei twna di. Thay, kumna, mei tei, na tei than tui na than ni. Than tui ni lu. Din dam the. Ai, pu ni sai lu mai ra khou. Ding ding si mai ni the. Class 10 kamei pass sw the dui the. Ai ana, result pang khou rui bung nang pass sw ni sw thuk mang khou. Pass sw ni nimei na khou. Result pang. Sure, suai dau the pa, ai pass sw bane tu bane. Pass sw na. Pa, as mei subject di tha si mai na. Pat puni, pat ni puni, lung gay sa ni the. Mei tei kum mei na thuan dau le, pa ai service phang puni, phang puni, tha dau mak khe, tha dau ta san ni si. Kum mak khang ta, 6 grade 10 lung tei school da ganv khou, pa kai thu, lak lak sing sing, thow khang lungc bam tuang ni na nang ni wa. Mei na guay lungc bam tuang tiki, nza ta tei thu. Nang nang na ta lung ngam makmei tabui zaeng khou, thiammei ganv khou kasiam chui na mak ra. Kasiam tei sina nuhmei na ni nai de. Mei tini file lung khou nai tuang de. Tau mei di di nimei khou dungc ran bammei, hu khou dungc ran kasiam phang khou ti si tau. Ei si mi nunc rui na. Tau na guay tu kasiam ni ti. Kum ku ku nang 6 to 10 ding tang khou nang na ta nang lung si zat ni. Nang na ni nang sa sa ni khou tat ni. Kum kani ti tu 10 khou tei kamei subject arts la ni, science la na. Example sa na tuang khou pei kai. Arts option la ni pa ai khou maths swan khou na. Ai ku thang ku ni mei khou swan khou na tuang khou. Arts la e ta. Arts la bam sina 1 to 10 nung khou maths. Competitive central exam tha ne, twmei guay tu. Maths thay nung. English khou sa tei grammar. Social science, arts subject guay tu. Kai hiak, kaba thay tei, pa pa tei tei. Kamei rui na huna da ni tei, huna da ni tei. Maths khou nung thu formula nai si. Arts thu formula nai, kum pa thau la. English grammar tei, tau thu luang ni dictionary ni han pat bam tha. Pai thai, maths le science tu tina formula nai. Mei formula tei siam ni ganv khou thay lou ni tei, thay man ra, tu ti thu. Thuan dau ai, BA, MA luai ra, competitive exam tha da nang the tu tha. 6 to 10 tha, tu ta, resource person rui khat tha, NCERT la rui ta. 6 to 10 la, pa tha dau ne. Maths ni da, science ni da. Mei guay pa tha dau, kumna 11, 12 khou arts la the da khou. Arts la ti thu, tau subject. Some of the major arts subject include, arts khou tei main subject na economics, history, pol science, geography, sociology, philosophy, Hindi and some regional language, regional language pang khou nai gay na subject. Mei lung khou arts la e, arts la khou ni 11, 12 khou tei. Ai BA khou, mei subject hei honours, ai mei subject hei kathai piang piang ni e, ti mei subject tun tei. Tina tun tu mai na pa khou tu. Kakun kakuay kabang di ta na pa khou tu ni ti mei ta. Pa than thiak, 11, 12 ni, thay than thiak, graduation ni arts la ta tiang. Ai lang sa ni economics khou, honours la the tu ta, example khou. Economics tuang guay ta. Khou kai ni, science ma sin, economics ni khou tan. Mpeyna aniu gang na, aram ni na guay. Money education na phone khou, tabui kum ti, paisa, how to save money ni. Tabui swna paisa save sw ni na, tabui swna spend sw na, tabui swna ai tingkum nuh tang ai graduation guay khou, tabui swna ai paisa thung pat na tang invest sw na, tabui swna. Mei damna pa bam de na. Tang ni ni bam na khang de khou phay ta. Ai how da de. Phone nam ni ni ta. Hei kum kum ni tuang kum ni na zauc kum ni na si. PUBG game le tabui tuang game kum nai na. Nang kai swlou kum pa na ni. Tabui tuang game kum nai na. Nang pui nang pu rui recharge swlou tiang. Nang PUBG game sana tiang. Tiang. Balance guay ta. WhatsApp, WhatsApp, Messenger, tabui gut. Nang bang bang ni zai na di. Tabui tuang game tuang kana na. Khou hei nang class tang si nang pui nang pu phone di sina. Class 8 syllabus NCERT tuang. Tabui bui tuang Google khou tei type sw di khou tak ngam bam ni PDF ni. Download sw nai ni. Bam si ni sa khou phone khou pheng ni na. Lu khou ni king ni. Mei khou zang kum pa bam di na. Gang la tau ni. Nang ti kum ku gai ke. Mature sw ke, gan ta ke, ke bai ta. Mei ke pani hai, pani hai. Habit ra ko. Habit sw thau, apam guay ta ai text than na bui pha. Ai class 12 guay ra, tan thun tan, graduation guay ra, ai tan thun tan ko. Nai nung ni apam guay ta tuan sw. Kum ning pa ka nung de. Habit twmei zan nai na, ram nang ko. Habit tw ti sa si kha. Saluan ni khou ni. Ram sunu ni khou, aram ni number one pak ni ram ti de. Hei ha. Ram guay ni bam kha. Central tuang exam sa na. State tuang exam ko na sin. Example sa la. State tuang veterinary zam kau the, kau bam the state tuang. Sian tin tin nu ne, sum de. Tau kan khou. Money plus backing, backing plus skill. Mei kathumh ni, state tuang ne. Akai sian ching ching lakh lakh crore nai ni, nang bu bam sina. Nang thay lang ni, tau kan state tuang ni, la dam ni. Sian nai bam sina, nang tuang backing, nang tuang MLA, nang tuang MP, nang ram ni SDO, DC na si nai ta. Gut mi seng nai de si. Mei ku ni mak ni e aram ni khou. Mdi tu aram ni kage nai ni tun tu tha. Pa ni tun na de ni. Thau kai la rei pa lu e tu mei nai na. Zing zing ga ngan pa thau. Book nai mei tu mi guay. Gang mei tu mei. Science tuang ni de, arts tuang ni, commerce tuang ni, Bible tuang ni de. La rei tiat kai ra zai thau na pa, pa ra. Pa lu. Pa lu e tu mei ram ni kachin tu su zan ni. Sa bammei pun the, ai ding mak pun the, akhou experience la tuang ni. Ganv khat na si ne, akai school san kum, kum pau na, kum su twmei tuang thiak na cham lou lam ni si. Tau tu nang nung nung ai hei na kumna tu lam ni ke. Kathiak kariak na tu thay tu na si. Khou hei drama pat ni pari guay tu ai ni tina thay na ai pat ni sak chang na mei tei thui tik ni sw kai thay na. Mei drama tu ai ni kathiak kariak na tu thay tu na. Mei kumna khou zan ni bam ngai the. Thay ni ti ni. Mei lam khou, pou ai thay ni mai na tang thay the. Mei ku za khou, mei professor khou, phone number tiilou ni, mei khou than ti de, kum ti de, kum nai ni. Hei kummei nai bam the. Aram mei tuang tu basic sa bam rui tuan tu sa dan ka gan mak ra tu ni. Sa nung pey na nai. Kakhan kai the aram mei tuang future ni zauc la ra khou. Ai kummei alau swmei pu tuang pi khou kakhan san na se. Katuan zauc ra khou aram mei. Kung. Sarai nung kung ni. Nai speaker pu la ti bam. Huay na twmei tuan ti sw kai ra khou. Kakhat kakhat mei pri tei apat khou aram tuang future kakhat na khou. Ai na, tau ai class 6, 7, 8 na kaipu da nu na si. Kaipu nu tuang kwan ai sw ta nu he. Ai ni school ganv khou thau ma, sam nu ma. Arana school piang kai ra. Mei aga khou sen kai, di zet na nu kai kai ni sip ra. Thuan ngai homework tan school ganv. Class khou bai homework ti bo na. Homework twmei tei class work swna ku thaumei na the. Kum ku ganmei na the. Result khat sin zat, zauc taw na admission khou. Section khou dam the na admission khou. Result zauc rap, zauc rap ganmei na the. Kum tina. Ana pass sw ni, fail sw, zauc dam the. Apa ta pui pu dai sa kan, ABC pass sw than, than nu tu kan. Kum ni thu o, pui pu ta sa. Arana kum pi ti. Arana parents sw, arana absent hi tuang na. Kum khou niw experience pey na la tau na. Kum dam khang tau tu na niw guay tu. Sap cha na de na mi nunc nai. 11, 12 luai kani the nang graduation khou a luai the. 12 luai la the exam khou ni de competitive nunc ni zeng sa kai ni. Arts tuang option luai ta. Nang la ni mi subject ta graduation khou honours luai tu, honours graduation khou luai na. At least 60 PCM si pass the bro. Sw kani nang master luai ta tu. Master luai ta kani tha nang. Akai ni ta PhD sw nu the. Tau MA khou kanu pre PhD bammei khou. Subject lam khou research sw the. Economics tu the economics, history ti history, philosophy tu the philosophy lam khou research sw the. Aram khou research scholar lam khat si mai. Research sw the mei lam ta. Mei ti sw nimei tabui sw na the. Nang master luai ra. NET, National Eligibility Test na. NET exam, qualify exam tha. Mei ti NET pat kani twmei hei, mei NET pat ni hei, na rui nu. JRF na tha dam ni. Junior Research Fellowship na tha dam ni. Mei ti JRF clear sw kani the. Nang khang scholarship tau khou bu khou 35 bu khou ni the ti bam a. Bu pum nang khang scholarship ti bam ni. Nang pui nang pu khou best sw. Oi, pui pu kani na sak khou gut ni bam. Tang khai khou re tu phung ni the. Research scholar sw ni nu. Mei pang khou nai tu ni si. Thau mei ai tu research scholar sw ni twmei pang. Sap chang ai tu khai nai mi subject khou. Min ni mi khou kani twmei pang. Kum thei nang PhD luai na, university kaw, kaw, government kaw, kaw, nang interview tan the. Qualified sw thei nang professor twmei title tei nang phung na, nang panty khang. India khou medical de, education ni de, salary kaw niam na. Professor swmei ram gay. Science guay tei tu nang de, arts ni nai di, lung gay kan de, arts lamei student guay ta. Ai arts tiki tan mak tiki tu ri. Aram ni, hei na ni subject ni. Arts khou ti. Aram ni tu professor ganv lu, mani kai lung tei ti. Nam gaeng gaeng ni. Ban pa, kalum mong na ti ti. Arts line, khat sin lung gay kum. Ning ri. Nang kathai lamei tun ta. Nang arts na lam sin science nunc tuang basic lam tu thay na. Tina basic lam tu. Basic kabang di 6 to 10 twmei tuang ningting tu nang pi kua khou maths ni, science ni, physics ni, chemistry ni, commerce ni lau ni nang pi kua khou. Mei ti lau ni. Nang PhD tu the teaching line khou kum ni tu the. Tau na, aniu arts student nunc khang graduation, kum the class 12 khou available course, aniu arts student khang. Law khou, class 12 luai ra, LLB chang nung the, LLB charen nang gay. Mei church lun khou ding na, sau sa si mai, LLB nunc tuang ha. Kan Bible rui na thu, kandih khou kan khat ta latzan sw riu na sa ding e. Kummei ki, kandih mbaanv tuang mei zauc na lung, mi lung khou, LLB ni kage nai ni puat khat di na. Court, LLB, class 12 luai ra, LLB sam the. De, LLB luai ta, LLM, Master of Law, Master of Graduation na, LLB line tan the. Serial number 2 khou management khou economics line tan the. Third khou teaching, tau, uza sw bam na. Uza sw bam na. Cham ngan, cham ngan, cham ngan tau ai la. PhD line khou. Chamnganv, chamnganv kumna oja sw kum ta. Teaching line sw ti taw Manipur tuang, All India tuang. Ta kai thau ni. Class 12 luai rap tui tha. Dai B.Ed teaching sw nimei khang ta thau ni. Dai B.Ed, M.Ed kum tang ni teaching lower class nunc khang, higher class nunc khang, graduate level tak ni the khou tei. NET, PhD kum tak ni the. Teaching khou ni. Dai na nai the kum teaching ha. Nang honours la ni subject kum ta. Nang geography ti geography, sociology ti sociology kum ta. Ta aniu dungc bammei ni hei education mei de plus sociology class kum tuang na the ta aniu dungc bammei ha. Kum sa tina kai ta. Mei tang khou, teaching tang khou serial number 4 khou media, mass media communication bam ta. Media khou ni PhD lung phau nai de. Aram tu kum cham na maning e. Class 10, 11, 12 bara BA MA, ai apou thangam tu ri san de. Matric, tric ka, BA be re. Kum bammei ta. Mei ti kum tina ni. Mei kum bammei ti kum tin so aram na mei ta BA MA lu ra. Ram snu ni. Kakui di ne, kakui di ne. Kakui sw bam khou tabui sw tin swna si. Kabang di nang nangniw zauc bammei na. 6 to 10 lung kan ti nangniw khou kummei ram ding. Ashram school khou ram ding. Pui bung kuak khou rui na pi lang lai lai kummei khou tu khat ni, kummei tu. Kasiam ni. Kabang di khou kasiam na tarara tarui, tarara tarui ni kuna 11, 12 kuna BA kuna gay mai tu la. Nang BA MA de tiki, kummei na si sw thay, kummei na si sw thay. Aram ni tu kakui de, kakui sw bam ni. Kakui gay khou rui kana kuan ba tu the kadu. Hei the. Kakui na khou sin mai de kumna kana kuan ba na. Kakui rui na kadu kanai kuan ba na tuang. Kakui na khou sin mai de tu aram ni tu duai the ne. Kakui na nai ni ta khou sin. Aram ni ni e me. Kakui, kakui de. Kakui na pai khou sin na ta hei aram ni, aram ni kai le ta ni sa ni nu si na de na. Hui, hui, hui na ding na ni na si. Mei kai ram kadu ban nu. Mei kai ram ram ding le, san mak na. Puipu khou tina nai mai na ding sui mai pi na nu ti. Aram ni tuang environment sa ni. Aram ni tuang atmosphere ni. Be re, si. Tau be re, be re, si. Mei ti be mak te, akai nang kai na rui gay tina. Gay kau ngam e. Akai nang kai na gay khou ti mei kai rana na jungle tu lu na de. Kumna mei ta kachin ti sana na nu ni na mei ta education norms khou. Curricular activities twmei nai si. Dai khou, B.Ed khou sam ni mei ta. Co-education ni na mei ha. Akai rana nang kai na jungle tu element kai kumna lung na cham ni tin nu na. Simei ding khou tu ni na gay ni kuak pat, simei ni pat bam ni gay ni pat bam. Mei kanuai na singju kum tuang ni na tuang ni. Panty ha. Singju kummei ding khou gay ni pit phut ba khou twmei thu. Ryanra twna e, kung twna e. Mei ding ti ding ba khou tw ti thu. Puipu tuang khunai. Bible bam, aimei bam ti thu, verse ti mung tan na. Alau nung ra kalum the de pa ra se. Puipu rui na alau ta gay se khou zaylou tu tei, mei bam tei kamei tei kadai tu khe bam tei. Kadai tu khe. 6 to 10 knowledge tu ra. Mei na thang khou kai tu khou tau. Fashion and designer tu bam. Fashion mei ni tau mei rammei college nai ni, graduation, master level. Aram mei nang guay ni, tu nang guay ni fashion. Nang cham da tu. Ai tu la ri, nang thamei de tu guay da. Fashion ni. Khou ni course nai de, PhD nganv nai de. Kummei tuang ni aram mei tu khat sin du tam ha. Class 12 guay ra, te option taran nai de, khou ti ti du ha. Khou ti ti. Mei tu du ngam tu ni kum te na. Sian. Sian sw di tina. Tau tu sian ni sian ta niw pi ganv ni the. Mei tuang standard khou lung the. Lungsi na tu bam the aram tu na. Bui sa tu. Building kam khou tu suak kai tu na kai hai, kai hai, kai hai, tat hai, tat hai, kumna tat ni. Syan rui syan makuanmei zuk di the taw ganv khou. Syan rui syan taanv ganv the. Seven khou journalism, journalism, journalism tuang e. Mei ni class 12 guay ra, graduation guay ra, MA khou nai gay, sam the mei. Plus serial number 8 khou. Mei aniu puipu rui ni kahawmei exam de mei ha. Aram tu, rai tu sw bam kum di the. Mei the, Union Public Service Commission bam khou. Nang arts bam do, nang science bam do, commerce bam do. Graduation luai rap tu tei. Union Public Service Commission bam khou IAS, IPS, mei defence khou. Mei tha nuh the. Tabui swna graduation luai rap tu tei tha nuh the. Coaching khou ni tisw thu. Tini tha thu. Mei tha ni hei, meic rammei tuang lecturer aniu king tow e. Pat kumei lecturer. Mei kummei exam hei pou thei thuilou e. Ruangmei International Career Guidance hei Imphal khou sang ni. Nang khou aniu tha bammei dau ti ram dei taw tuang UPSC thu. Lang lai lai kung ti de. Saret twmei khou sina, saret twmei khat sw la tu de, kum ang ni thu. Syan ni the, kum ni the. Du ni the, kat bu na khou sw ni. Mei kummei the tu ngammei de. Graduation luai rap ti ta. DC sw nuh ti de, ni guay ta. IAS sw nuh the. Sw nuh tuang nai. Meic rammei ni thay kanai, mei kanai de. Arammei ni kanai de. Tabui swna ngam bam tuang. Tabui swna, 11, 12 ku tang la, school ku tang la bam tuang. Ku tang ni nuh the. Officer nai ti thu, kailuang gay puni, dai thau puni, gay thau puni. Sei program se, arammei officer khat ni si mak ni the. Sei SDO khat ni, DC khat sina, ai, sei program ai thum pat lou ni tu lung the. Kamei kum tina the, kamei mei career guidance, knowledge nai na. Nai ti mak si sa taw ra, phungc pat lou ni. Thei mak tina sa sw phungc pat lou ni. Mei kummei exam taban nai. Mei na, mei regional language khou ni, mei na nai de. Nang school pui tei subject option nganv khou, 11, 12 luai nganv, graduation nganv khou. Nang khang sala liang liangmei subject ti sw thu. Home science tu, home science khou ti the nang master sw ni ma. Nang sala liangmei tuang subject ti nang uza sw tu the nang. Kummei khou tei, meic rammei science la the na, khou la tu. Hindi khou ni la tu ne, taw uza. State khou kam ta sa ni. Education S bang khou, SSA bang uza kam. Hindi khou uza kam, ST quota, reserve quota kam tu ne. Hindi taw luai ta, Hindi BA MA ni si luai ta. Taw maths, master level si luai ta. Puipu syan ti ram ti quota ti gu ram na di. Mai na, MA quota apam na na ni ta kai na. Bai ruang na ganv tu khou, ganv thumh na lou khou. Ganv nai khou honours kai na na ta de ara lou. Service khou compulsory si ST quota khou. Kung sai ni kuni ganv nai ganv thumh dai, maths, master level. Nang khang sala liang liang liangmei subject tun the the, la na, mei tun the la na nang master tu home science ni la tu, home science ni tu kum za ni lou ni the ka ma, government service la lou ni mak si. Pol science la bam ti ne, politics luan ma bu thu. Pol science nang kathay mei nang thay mei ta, politics luan bu thu. Nang politician sw ni the nang pol science la ta. Nang economics la tei nang guan nang de khou. Tabui swna ai syan invest swna. Tabui swna arana nationalized private bank set up swna. Tabui swna paisa save swna. Economics khou gu tha. English khou gu thini lecturer sw tha. Taw sociology, sociology ni pai na gay na ni society kha. Society lui lung guan ni khat si nu. Katun twmei lung lung ni na ni ram lung. Sociology khou. Education, education tu bam khou ni. School mi na nung ha, na khang ram e. Pui bung lung tu nai tu ri na, thai ni ngan. Education tu. Pui pu na nung ni. Nang tan rui na, swan nang dau, nang tu bam education tu nang khou. Nang thailou. Thailoumei khou ma nung. Nung khou. Education, education bam khou pui bung lung. Meic rammei nunc gay si khiu ni kai. Conceive sw bam ha, pregnant sw bammei ganv khou na. Pu tabui bui, Ana ningting khang tabui gay, kasiamh thau ni di, kum dam he, aram ni pi pu tho. Tabui kasiamh ni na. Kaikhun agay gay ni ding e. Agay na nut khiam nang khou, maansei khou psychology khou, thang bammei ni, thang kapui kakhan khan, kapui kakhan khan. Khou kabumei khou thang ni effect sw puni. Heikumhmei nganvna nai na. Puan panmei nganvna nai bammei ti sina, brain tu khatna sam bam tin tu. Sw puni. Lat sa tanmei na ta, lat sa tanmei pu na ta, lat sa ta na. Ga ta sa bam ni, kadaeng guang ti, guang namei nai ti, hoi guang kummei ti ni nai. Mei tu suai dam. Mei pang ding lam hian na tabui sw, thau tuang photo sw, nangniw tuang photo di. Minzian mu zauc ta man the, puipu guay. Atuang photo khou di zauc ha. Na swmei aniu guay zauc kei ni. Atuang photo khou ai le kazi na. Gaymei luan khou kazi bam bo, simei luan khou kazi bam bo. Analyze, evaluation. Mei thu, nap khat kai khat suang tu na, school du lumei tuang zat tei thu sw dat rui tho, lou kum the, puipu guay bam mei ta. Kum sw lu dat gay, kummei si sw na, mei khou kakhan, hei kan ni kakhan tu ni, ring bammei ta khou kakhan, mei si bo ha. Mei kakhan sui na, se pe khou hi bam na e. Mei ta, mei akai, mei kum khang, mei na kum khang, kum khang, kum khang, kum khang. Mei ta, mei ti, kasiam, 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 kasiam thui na gang rap tu ta. Perfect twmei ke the mei ta. Kandih khou perfect guang tang ngammei mei. Kum bam sina. O, se dau thu ai ningmei, ai lei bammei luan tei, lei gang ngam ti ke, ti thu ai ti mak ti kum ti thu ai. Mei rammei sen, mei sen na sin lung ni. Twmei khuat pa na. Hei kum, hei de, alau guay. Wi so nangniw, king liau pa tu ni so. King siu, na guay ta. Sa bammei na ti tang gian ta tukmei. Pu thau rap, pu. Sa bammei ka la ni gian hei. Ahe, ache, ahe, ahe, twmei. Gay kik, gay kik, gay kik, ai ni kahaw tina. Ahe, ahe, twmei gay thau, kahaw tina simei ha. Mei ahe, ma kum na, dinloumei chalai nang ngai di, dinlou mak, makmei kandih khou tatmei, chalai nang ta si ni. Zing khou mei ram puan na tatmei, ti le, chak ni the. Kabang zi thay na tuang the. Arts la bam sina, tabui bui subject la bam sina, ai chamloumei lam tu thay than ti the kha. Thaymei ti ni, syan dui sizinmei luan khou ni ai, puipu ta tu pan, pan gay mak. School kumei luan na, na rui nu ma tuang si. Puipu le, na hei kumna ncham rap sana. Apa ni na, thay kam, hei kumna kam ncham tha tu ni nu ni si. Thay bam sina tang, kakhun khou, kuak patmei bam tei rui na, kuak pat mana tei, sa tan na tei na, kum lam ta. School kumei na khang, education khang pat tei puipu le, kum balance na. Pari ra, ni sa, ni sa kai na tei. King zi ni kum king mo, lou khang ni. Sa tau nu ma ram tho. Aniu rana student na rui na nu ni na. Puipu na rui ni nu ma. Student nunc ni ta. Arammei na nunc thu Christmas ni ta. Pari king ni nui. Lulu lala karana dui. Lulu lala tini singer phau ku pang ngam na, guru zingam cheng ku pang ngam na, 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 na. Tabui ku ni pang ngam ma. Arammei pang nuh na ramei thu. Khat kanei na thu nai. Hei khou ni simei na thu ki. Church lung khou ding ma thu kumhmei na thu sa bam ngai na tu ni. Simei thu first mei thu tang ngam dui de. Second, third thu arammei ni pak ra ra pi na. Gaymei luan thu sa pa ra tu the. Zero, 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 zero kum kai na the aram kha. Arammei khang the, quota ti di sina aram thu la taw na, service la taw kum bam na. Silou veterinary tuang, pre-primary teacher khang, graduate teacher. State tuang na se, akai tu siam ma ni. Hei khou sina form lana kazauh mi tuang quality khou gang tam ni na. B.Ed dai cham luai makmei, mei exam apply sw ni na sa de ti si. Tha pat ni ta sa le mu na. Phone na sin rana thang khou sin aram kanei thum thu swlou bam tu. Graduate level tuang zang ni kanei thum patmei ta sa riu. Mei exam tei form lana try sw ngam sin, qualify sw ngam ni na aram a. Lungmaimei nam nau na tau, Pheyluangmei kanu student union tuang Golden Jubilee ngai, Golden Jubilee, 25 years Golden Jubilee ngai ti ni. Student union tuang meaning thay tu aram ni thay bam khwan, tan pat ni na tuang machuang ni. Mei twn ni, church ni tei, village authority ni tei, pey ni tei. Mei khun khou ha, kanuk chui lu lam ni tei, soka bot lung kanuk chui lu. Mei twn ni, tam nian ni sin na tam kuak lung khou nai chui lu lam ni tei. Thuat dau kat sin nai ram ge. Nangniw plan azu tuang do. Gay azu, kakhan tuang do. Nangniw tuang tuna ruak nimei nunc tu rui na, nangniw phaan swtat nimei nunc tu rui na, sw thay na tei kumna sw na. Mei twn ni, nai kei ni ma. Salou gei tu, sualou gei tu. Mei twn na mana saloumei tabui khang. Lung makmei kani mei khang ni tha. Aluang swna nailoumei kani. Taanv makmei kani mei khang ni tha. Ram guay na administration guay. Mei twn, mei nunc khou rui na kathumh thumh padeih dei, kathumh thumh padeih dei. Tingkum khou, law chammei nai, nde air tau, defence khou tatmei nai, flight khou tatmei nai, navy khou tatmei nai, kum de, exam kaza kaza patna katum kumna thau ta ti tu. Pou nangniw guay dungc bam de, aniw chang kaphiak thang ni thau. O, hei kummei lam nai ni tei. Aniw thau ni sop sop ni. Aram na, o king khang sina. Adek ta ai sw ni. Tu kanung ni na si. Pi sw ta khang mak ke kan thay guay. Tau pi sw de sw ta tu ni na. Ke tau mi na nunc ta swloumei ti thu. Sw bammei ta rui na. Bak na di ti. Kasiam ni ni kan, kasiam ni na. Mei de, pung ni mei. Aniu zianmei na swmei guay the. Sa bammei twn ta piu se. Lamdiat mei khang suang piumei di the, saren lam lai, lamdiat. Ai khou class 8 dau te. Lamdiat mai na, ku ta tuang ban sei kummei tuang khou sina ai khang ding taw bam ra ni. Lat piumei ram gay, liak mai si, nam thu mai si, pa kummei ram gay de. Pa mei ma nam de. Tau arts la bam kani do, tabui lam tam taban na de, ai sa kei di mung ta. Point ta sat lung khou piu, point ta sat lung khou aram mei na piu. Ganv nai, ganv nai, ganv nai piu mei tuang course khou cham luai na ganv nai, ganv nai se. Ganv ruh tu guay tu nai. Ganv ruh lung khou ganv thuk na si khou. Service tu phang lung tu na, mei tam bam guay. Luai di nei aram ma. Mun kumna kuang na di na. Kummei tuang, tabui sa tuang. Future plan, machun bammei za tei ni. Kakhan ta mak ni ni, ai tu tau ni. Guang tang puni guang tang ni ai. Tau ni alau ni kumna. Atuang future na ni tabui sw ni bo. Ai ni. Tau, 11, 12 ku tang na ni luai na drop out bam luai ni. Sa bam ni tu. Tabui twn rui na ai tang tan ni bam nai puni bo. Private bam sina government. Kum ni tabui twn rui na ai paisa saving sw pana. Puipu kumna lung kai tu khou. Puipu tuang stage khou hamh na ai ding ngam puni bo. Kummei kakhan mu he. Kum mak na free khou lung bam ni tu. Suai di de, alai. Saren tuang na ai kummei kakhan ni de. Thuan ai tu khou pading na salou tu sa bam ni dik ma hang de ai. Puipu nunc ta ai kumna cham na ai ta tuan na mi nunc ta tu question suai na mei khou bam na. Sa tu mak ni nuh ma. La la tu gay sa bam ni. Thow mei puipu tu thay hak na bam na sw bam ni nai de aram bam te. Gay tu tu sw ma tuang si. Sw bammei puipu nunc tu mei la tu king lian la the bam ni. Ke sw bam mak mei nunc te. Kadai si salou ni de. School mei na guay, career sw swmei ganv tei, ai subject option guay salou ni. Tau hei, kaganv ni nai. Kum nai makhai kan si na di hei. Sai thu tu tuang ni tina, ai ning lam thu, thay lam thu, sa kai lam ni na. Tau hei, its future prospect and job opportunity bam khou. Future khang mei sin hei tau sa bammei khou ne. Topic baina sa da mak e. Sa bammei guay hei guang nimei tuang khang sin e. Na job opportunity bam ta. Taanv e. Taanv ke. Government service phangmei na rui ne. Rik mak e. Tau mei khou dungc makmei guay ta. IAS pat thuk tu tina pat thuk tu. Nang khat na nai service khou ne. Katuang tuang line professional course ta ba nai, line bai na tang class science khou ni sa kare. Atuang topic pen ne. Tau class 12 luai ra exam nai, CGL, SSC exam nai, SSC exam ta, taban exam pai na nai de ta. SSC bang ta exam, aniu sinsw ta ngam hei exam nai tuang the khou ta. Pa de ne, pa rap de ta. Exam, Staff Selection Commission bang khou exam pai ni. Mei 12 tini aniu thau ni ai school ku seng ki the tuang tu exam try swna. Thang nung hei, mei ta competitive exam tha ne, akai tu lungcsina school ku seng si e. Competitive exam tha ne, tu ngai ta. Six khou tu rui pa thau tu na. General knowledge tang khou, tabui tabui cho khou ai. News, All India khou tabui tabui. Nang English pa pat thai ta, Times of India ni pa nuh the, Hindu paper ni pa nuh the, paper guay, phone khou ta, news, tingkum tuang ta. Collect sw gang tu, six khou tu rui nang kahaw khou nang tuang extra nang tuang subject peng, khou khat khou khat na sin pa thau. Pa na tingkum six, seven, eight, nine, 10, tingkum lu nang prepare sw gang tu. Nang class 12 luai ra, ai competitive exam than, science tuang ni, arts tuang ni, than tu ta. Prepare sw gang tu. Prepare swna luai ra, SSC pass. Mei exam ta. Clerk khang, division clerk khang, tabui khang. Exam kai na, state tuang na sa nai, lungcsina sian ti ngam. Central tuang exam. Form man na khang ni. Form man sini ST khang free de di ne. Online register sw ni pa ai khat na ni na. ST khang free thei tu ti sina swzi bam tuang ni. Prepare sw tu mei khou 12 lung khou nang tau da mak khe tu ti graduation tu. Graduation luai da la tu ti. CGL na exam nai the, Staff Selection Commission bang khou. CGL bang ni exam nai the, Income Tax Officer nai the, Inspector nai the, Delhi Police Inspector nai the, Assistant Audit Officer nai the, Assistant Ministry of External Affairs nai the, Inspector Central Excise, CBFC khou ni nai the. Nai Inspector Preventive Officer, Assistant Enforcement Officer, AEO, and bai ni pai na nai na. Khou tu state government rui na section officer nai da de. Hei bang ta class 1, class 2, section bai na. Junior clerk, senior clerk khou de. Gaydau nai na. Section officer bung zau di ne. Mei ti sw tau de, puipu ding saeng mai na. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, BA tingkum thum ding na. Luai ra, mei exam khou nang 6 to 10 tingkum thum prepare sw the, 11, 12 tingkum kanei prepare sw the, graduation khou tingkum kathum di tu, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tingkum ru, nang tuang subject pa na nang prepare sw bang. Tingkum ru prepare sw ra, graduation luai, tha pa, service sw ra. Hei khou asang khou saeng nai na. Hei kum pa ti mak ni na. Nang tuang school syllabus la rei na ti pa na. Atuang social science ni, atuang science ni twmei book kuna ti pa bam san lo. Taanv khang ngam ni, competitive exam twmei ni kachiak rai na tha da ni na. All round development ni, all round thay ni. Maths na thay ni nu ma competitive exam tha ni lo. Kaguay na thay tu ni. Taimei pui 26, 21 cha, 27 cha re, Taina Devi tu re sa. Nang UPSC clear sw ni e tha, mei kandih khou nai ni, mei tingkuk khou nai, mei kanei ni thay kum pa kum kum ni. Kum thang kanu mei bang thanlou lan na, thanloumei na. Mei lung khou ti thanloumei ti ta. Pa ti mak ni na, pa ti pa tu ni. Aniu graduation, aniu school khou thau thu, hei kum nai, hei kum na, khat sin saloumei na. Blind ta ngak ku rap ni de. Mei kumna ku da le thu. Kathuk thay de, kathuk thay ni nu ram ni ta. History tu de, history khou tabui tu ni de. Tabui, kum rui pat tuang, kum rui tuang, tabui tingkum rui, kum tina, tabui sw khou rui. Question mu ni de. Mei guay ni thay chat tu rui kum pai ni. Competitive exam try sw ni guay tu guay ni thay tu. Aniu ST no printed pai na, dai na nai the tu. Aniu mei khou sw na tu si. School ku tu the na, ku. Ke school, ai ke school gay mai nunc tho. Di lo de. School rui ne. Ma school pui tha. Puipu guay khou sa de de. Khou dungc guay guay. Ai school sisi mi ku zi sa de. Ai tu allow na na ku bam ku ni da de, bam de de tu. School kai ka ni ka san ta ta ni school tu ku thau. Kum ma san pat ngam tu ni. School gay ni best tu na. San khou aniu tu private tuition ti ngam na aniu gay khou. School tu cham ngam ni na ti sin gay ni ti tu kum na. Meic ram tu na tu sa zang thay tu ni. Ti cham ha, ti cham ha. Hei kum bammei competitive world khou aram tu zuk zu bam ngam. School khou thu akai ni tikuna, tikuna boarding swan na, hostel swan na, hostel swan. Kabang ni tu kahaw bam the. Kahaw bam the, sw chui, swlou na ni. Mei school kummei luan khou kai ni ni, khat sin. Sa zing, sa thang, kau thang lung, kau pian na ni. Samei twn gutmei na, kalak na sin zang khou na kaumei twna khou. Mobile phone ni, kakhang kakhang ding ngam lum tina. Hei kummei tu rui kuna gay thau ni tu. Kanei kathumh na gay bammei ta kasing kum zay be katiam katiam kai ni tu. Mei tei kum sw khou tei the. Puipu ni the, nu student swmei guay ni the, allow swmei guay ni the. Subject choose swmei khou, choose sw chuina sw tho. Nangniw chammei twn tei cham sw, cham tho, kathay thay na. Chala liang liangmei subject tei nang tuang honours na choose sw tho. Kumna 11, 12 guay competitive khou tat ne tei tho. Coaching na sei focus sw tho, book na sei focus sw tho. Kum tei competitive na preparation sw tham the. Mei tu ram na ai tu teaching profession khou tat ne ti the, taw dai, BEd, MEd nai the, plus NET, JRF, PhD sw khang nai the. Aram mei tu, mei kummei ta sa ni, competitive exam sa ni. Department hei zu nai tu ni lo. Cham pey na nai ni. Diploma line pey na nai ni. Science khou ni sa pey nai. Agri ni cham, tabui ni. Mei ram mei tana na, sw mei sw tei tu. Mei ram mei cham cham mei ti sw. Tan guay, doctor, engineer tu bammei kum tina. Once nang doctor sw tau ni nang service retire sw, nang kalung ngam sa, nang mei thau sa, syan tan tina. Tei khou ngai liangmei tuang service khat the. Syan income generate sw gay liang. Engineer hei mei. Ke, kandih tuang public administration luan khou, kandih luan khou, kailuang khang gaeng luan khou, kanam na khang gaeng luan khou, kazat ti khang khou ta, UPSC, MPSC, hei kummei exam khou, IAS, hei kummei try sw khou. Hei makhan nai na, hei kummei guay hei, preparation sw suina mathang khou, cham suina cham tho, nang puipu guay, guang suina guang tho. Sa kai kummei khou, sa suaimei sa latmei zu nai tini, tingaimei zu nai tini, samei sa gang tan thay tini the, tini the, guang na, mei khe ai, guay ni sw.